No, drugi odcinek. To jest, tutaj są otworzone prezenty. Proszę bardzo. Dobra, już otwieram, pokażę. No. Poczekaj. Gdzie mam nóżeczkę? Koniec świata, koniec. Tu! To Ona tak. schowała. Ej, to więcej się to zrobić większe. To Bożyska schowałby. To jest Więcej się to zrobić większe. to jest lokacja. Dobra, cicho, patrz. Ale Ja fajne. Wiedziałaś tego, nie? Takie coś. Ej, wiedziałaś. Sypuje. Ty to wiedziałaś. Ty to wiedziałaś. Bardzo fajne. Na pewno coś tam szklanego albo plastikowego. Bardzo boli. Dobre. Mówię normalnie. Ale nie boli. Tak jak... Bo ona kopie wszystko. Coś. Drugie A pudło. Bo ona na nas Ej, siada. co to jest? Ten do eksperymentu. Super! Pokaż. Nie widziałam. Zrobimy. Ej, zrobimy to? Zrobimy. No co mi naprawdę? I najcięższy. Trzeci, Ej, ostatni. tablet. Ostatni. Co? To jest to. To jest to. Nie ruszaj, poczekaj, nie To jest taki ruszaj. piasek, z którego możesz zbudować, ale Coś jak do później... Play-Doh, ale to bardziej piaskowa forma. Nie, to jest piasek. Piasek? To jest jest klejący. Piaseczny. Nie, to jest piasek i jak to dotykasz, to tak się rozwala. To jest taki fajny piasek. Więc to wszystko i oczywiście like i subskrypcja, komentarz albo co.